Story. We have a China one of the Ghetto Youth. No problem. Who sounds like the Abadi Youth. Naenda ni product ya Ghetto, the Ghetto Youth too. Achoya kati ya Ghetto Youth. Roho ni Ghetto ya Ibada. Oni Ghetto ya Waise. Oni Ghetto ya Muturu. There is an international Ghetto in Ismail. Wone Ghetto za kibire Kenya na genda yo nembera yo endandora na tunga yo ekawambole manyiyo kati boloko Ghetto yo ketele sende ya bombo black nigga ebino kubera mwate bagaye mushege kwa sawa mwana baliba webukoya tunagedea Ghetto Youth man. Tunaelewa mtaruti. Tunaelewa dreams as the bigger. Zawadi shibale miaka mingi tano. Sikiliza nyote tunakwenda. Kumbe sema kuli mama pia. Sikiliza zawadi mtusege nikenda. Zeni unruly unstoppable. Nataka Ghetto Youth jana ndio kwa mtipo wa kiliza. Wakati kiliza kukana iwewe ni speed. Lion ya hati. Na kama jamu Ghetto balete kwa store ni nitafiki Gaza, right? Siyo yekali yote na bachi. Nefiki. Na mwaka kwa ina respect. Like a respect. I told you ya kuna mwisi respect. Yeah. Actually no, marabuliwa. Sija mwenye kwa kafuka star. Bige nikikueleweka. Aje kuona with time. Yes, because of respect. Hello baba murula. Come on.
federation yaffe nga bannayuganda bwe twagitandikako bali tebakkiriza naye twenyumirwa ne tukola siseeto ne tukola ki ne tukola tuli muteekateekanirizibwa Uganda obulebe bulikola kiri nze sijjawo nnyo eri wa federation era nkulayira ne pulezidenti erigezo nosa kusalawo nga tanonyezaawo oyansiza okubeera pulezidenti omulungi atalina kyekalira Uganda munzire abalala baliyita ndobo bafala baliyita ndobo kale mumanyi batemumanyi abamanyika byemuli bwatemanyisa omukono wasu abamanyi akanada abamanyi